Bener deh Jess, kalau kita bisa kagebunsi, kita kagebunsi. Iya, sumpah. Oke, gue punya solusi. Gue punya solusi buat Jess sama Michelle. Kalian bikin grup, kalian berteman. Ya, jadi kalian cerita satu sama lain, mengisi kekosongan. Jadi kita sama Grace. Iya, sama yang lain. Aduh, lagi gabut nih. Iya. Sel main bareng yuk. Nah, Jujur. Apa dulu? Jujur nih. Pas mereka mulai streaming main game bareng, senengnya bukan main. seneng. Iya lagi. Hari ini Michelle bilang, aku pengen ke warnet sama Pani sama Jess. Yes. Go for it. Yes. Chase your dream. You can do this. Siapa bilang kita gak suka wanita karir? Kita suka. Ya, berkarir lah. Ayo, bekerja lah. Jangan diam-diam saja. Ayo, bergerak. Go get them girls. Way.